Vocabulary of Episode 67 冬休み winter vacation, winter holidays, スキー ski, オーストリア Austria, 恋人 lover, boyfriend, girlfriend, あちら over there, 気温 temperature, 再来週 week after next, デイゼロ zero, 度 degree, 結婚する to get married, うまい skillful, skilled, good, お父さん father, 時代 period, 大正時代 大正 period, 1912 to 1926.